Við erum stattir hérna á Iceland Airways að sjálfsögðu, komnir á Gauk á stöng og það er annar í Airways. Hér er MC Gauti, heitasta hiphop-stjarnan á Íslandi í dag, ekki óhætt að segja það, Gauti? Næstu því, jú. Akkur er næstu því? Ég held að rappara væri ekki í lítillandir. Nei, það er bara einn maður og hann er í gangi núna, hann er klára senasta lagi, Gísli Pálmi, fuck my life, þetta er bara besta sjó sem ég farið á, sko. Er þetta alltaf svona í hiphopinu? Er alltaf að klappa hver öðrum á baki? Nei, það er ekki máli, þetta er fyrsta sjó hans Gísla og hann er bara múin að droppa hellingalög á neti, kom með sjúkt fanbase, spila henni fyrsta sinn, þetta er rosalegt bara. Mælum með að allir tjekkja á hann, sko. Okay. Glæsilegt. Hvernig er hérna staðan á íslenska hiphopinu? Hefur hún verið betri? Er hún góð? Hún hefur alveg verið betri, ég meina það er ekki margir sem eru að gera eitthvað að viti. Jú, það er margir að gera eitthvað að viti, það er ekki nógu margir að koma sér á framfæri. Mér finnst að megi fleiri fara að sýna sér andlitið, sko. Þið voru hérna í gær, þú varst að spila hérna í gær og Blast Rocka, það var hörku stemning, þannig að eitthvað er að virka. Já, ég og Erpi vorum að spila, en eins og ég segi, það mega fleiri, við erum svo duglegir að Erpi náttúrulega gaf plötu fyrir ári, ég var að gefa út mína núna í maí. Ég er að gefa út, vídeo á fullum, maður verður bara að halda sér heitum, sko, maður verður að gera eitthvað, sko. Það er þér að þakka, Hemmi Gunn var hálfan dag að spyrja mig út í lagið Hemma Gunn hvort þetta væri grín. Er þetta grín? Nei, þetta er ekki grín. Málið við fundum ekki nafn á lagið, sko. Við varum bara fuck, af hverju, hvað er að skýra lagið? Við hugsaum, þetta er illalag, Hemmi er illaður, skemmtilegt lag, Hemmi er skemmtilegur. Af hverju ekki að skýra lagið bara Hemmi Gunn? Það verður ánægður að heyra þetta. Herðu, þú ert að spila aftur á morgun, Gauti? Ég er að spila á morgun off-venue, ég er að spila Rock og Bacon á Prigginu, kl. 10 fyrir málið. 10 fyrir ammálið, hvernig er að vakna kl. 10? Ég spila með Úlf á morgun og ég er að fara að gista á gólfinu heima á þeim til þess að þeir veki mig í fyrramálið af því ég veit að ég verð ekki nóg að festa þess að vakna sjálfur. Þannig síðan er ég að spila aftur á Glaumbar á laugardaginn. Og þá verður svona mixa acoustic set og síðan bara þetta venjulega dót sem ég er með, sko. Er það eitthvað sérstætt á Airways sem þið langar að sjá? Dope D.O.D. hefur tjekkað á þeim eitthvað? Sko ég verð að segja, það eru allir mjög heitir fyrir. Ég bara fíla ekki þetta lag sem allir er að missa sig yfir. En ég ætla samt alveg definitely að tjekka á þeim, því það verður eitthvað góð stemming. Glæsilegt. Ég var spenntastur fyrir að sjá Gísla Pálma og síðan er eitthvað band sem heitir eitthvað STBRKTBB. Sem enginn hefur getað borið fram, ekki nokkuð maður. Já, en ég var búinn að tjekka á þeim aðeins, því ég er spenntur fyrir að sjá það. En síðan ferðast maður bara á milli, það er alltaf gaman bara, stemming, þetta er skemmtilegasti tíminn á árinu, það er bara þannig. Og vaknar á gólfinu í Úlf á morgun? Vakna á gólfinu í Úlf á morgun, vonandi í góðu ástandi, vonandi ekki með æla á mér. Þetta verður gott, sko, ég mæli með að allir komið.